Audio Jungle. Ano bwthai thwina no thwinai. Bwthai ano thwiya bo kaithanai. Mo ale thwinai ale mo. Koita somoyo, koita somoyo phungo? Ale time role nai. Koita digi, koita somoyo? 12ta 1ta rok wngnai, ale thwinai. Nono bwtharnai sabo bo? Ha? Nono bwtharnai sabo? Bwthai thwinai ya bwtharnai bo. Er pore kerosene lukhulai rwkha ta? Kerosene luya, nosto khaiye rio bo. Bo nijino bo kerosene lui nai suro. Gas light bai, gas light bai. Sorry bo. Omo ang kaini mo kaimaya. Omo. Ri nai, ri nai. Nosingo tong bula bula, nole mo, bo kheya bula nai se tongo. Bo ano sok thai ano nai tongo. Nai tongo. Ani achale mo borok phai phai bo se ano. Ano bole kham thaiya bungsa ang thwimi, ye keni, ye keni. Kerosene bottle bai ya lukhlai na drum bai? Kerosene bottle, plastic ni bottle. Nok gati o da na nogo? Nok bisingo. Tong bole bole ano le thwi thwi ye se naiya tongo. Phataro bugra phai bwkha norom soklai ye tinanga abo. Bono ano le mthwi, ano injection di te, ano lachimo nang thwi te, ano toya, amo. Miya horogo bom go bar balai. Mi bo ano je ni sem thwi ni ye to ano sujuk maya ni se.